Rohingya Museum TV. Rohingya Tyrants Satan Maha Mujrim Curar báiyain, añárar ustad ókkol, muhtarom báiyain ókkol, aziz ókkol, añárar Hókkani Rabbani Ulamaye Kaunsilor báiyain ókkol, Hókkani Rabbani Ulamaye Bodir báiyain ókkol, Hókkani Rabbani mastor sáb ókkol, hóstor córor murubbi hozrot ókkol. Onora rait din koumor mafator mazé awaz dór. Ó báiyain, ín duniyait zai noóibo, ahératot asé sóabar thal boner, ajor boner. Toi híyanor uore iman ano. Añárattú iman noaiyé de etolla muckilot dua. Ibá jahiliyotor zomana. Duniyai siner de, ahérat honikka nosiner. Toi Allaye de asé beggúnore hedayot douk. Usulor uore aiyóre koumor ham goríbolla toufik douk. Mor báiyain, onora koumore bout dhilla try gorí saiyóre koumor asolot zai faribá. Koumor asolot zai faribá. Kiyólla koum beggúne dhilla óiye de buijjí de añí. Koum beggúne dhilla óibo, ói dhilla óiye de añí buijjí de. Honó uggwá bála manúic, híbare lari sóa sai, lari sailé asolot zai foóñse goi, e dhilla óiye de héçe zaiyóre foóñse goi. Ar ze honó uggwá maincé Arobi cíkke, Arobi soler, Arobi hotá ettiri soler. Borma hotá cíkke, Borma hotá soler. Borma hotá loiyóre soler, nizor ze asé zuban forai félaiye. Ze ziyán loi sole, hotá híyan nili zagói. Tuñí híbar loi hoijja bazo, mu maramari do, hotá hoite hoite bot gorí ze asé, ziyán loi sole híyano sai zagói. Ín onoráttu kéyal gorá foribó. Etolla ibá jahiliyotor zomana. Añára honó koumor loi, honó báiyain loi Allar kosóm hoité naraz noói. Ende hoói, mogor naraz noói. Kiyá beggúne dhilla ói giyé de etolla. Tóile añárar koum ibá hás gorí duniyai dekér diya. Duniyai. Ahérat no dekér, ahérat hárai félaiye. Híyanolla bóli añáráttu aziya Allah naraz óiye. Híyanolla bóli dec bideci ówa foijjé de. Gulam bana foijjé de. Mogor añára solir de foicá horilé solir de. Mogor añára gulam. Añárar honó kodor nái. Dec asé ze maincór zeddúr kodor, tuáñra añárar kodor nái. Añára honó onoráre decór mazé táito hoóidde no. Age deccán loi, hókkan loi, dec bideci beggún de aiccó, pasport loiyóre. Bidec óiya zitará niki asó, bidec óiya zitará niki asó, onoráre hoóidde. Ó báiyain, nize solile noóibo. Koumor de asé mustakbel, anewala nosolor lá báfa foribó. Añárar awa ejdad ókkole torika loiyóre gorí no zane de etolla. Añáráttu e duk ín fa foredde. Toi duk faidde hín tarár uore zaibo goi, ziín mori giyé goi hínor uore zaibo goi. Duniyar uore aiccíla de, tuáñrar anewala nosolor ki goijjíla, Allaye hítarare dóribo. Hé hotalla beggúnottú mori zai foribó báiyain. Yián kéyal goró, aziya Bormaye 50 bosór foijjonto kolom loiyóre jenosaid gorédde añáráre. Ottú ottú lifi de, tuáñra añárar ziín niki elómdar báiyain ókkol asé, híinor kini loi nizor koumore zulum goijjé de. Ín onoráttu báfa foribó. Aziya ettefak óito no de uggwá manúic, ek farar mazé hók dhoilla de asé firka. Houwa somaz. Houwa somaz. Añárar farar mazé nouwa asé falla. Nogat mosjid. Ó bazi ókkol, ó mor báiyain ókkol. Ín no. Age dec lo, dec loi baade tuáñra beggún goijjó. Raza boni hoitto mone hoilé boinno. Decór de asé ki nam hoó, zimmadar bointo mone hoilé boinno, militari bointo mone hoilé boinno, hókumotor de asé ofisar bointo mone hoilé boinno, ziyán boniba boniba, tuáñttú hono Allah rana goribo, nizor decór hókumot gorí, nizor de asé hókumot gorí, nizor hókumot, nizor decór sóori gorí aró soli fariba, eçé kiyólla gulam bointa bar mulukot? Hé hotálla onorare ín fottí hoói de añára. Ar Bormar hókumot, Bormar hókumot loi añárar loi forók. Ítara NUG banok goi, USD banok goi, UNLD banok goi, folana banok goi, dosana banok goi, zindi beggúnor moksod ki? Ruáingga koumore dec sára banon. Ín beggúnor moksod Ruáingga koumore dec sára banon. Yián onoráttu báfa foribó. Rengunor mazé hókumot añárar dhoilla gorok goi. Híinle añárar honó connection nái. Rengunor mazé zedún niki añárar Ruáingga koum zaiyóre, hé táker, ín Boma Muslim, Mema Muslim, ín añárar koumolla kessú no goríbo. Hítara agreement hagos diyóre tará héçe roiyé de. Tui Ruáinggalla no matibi buli hoiyóre. Ín Ruáinggar nam dóredde bar kun, bar mulukor mazé besi bolla. Hétolla onoráttu ín sáiggara foribó manúic. Ruáinggar zimmadar, Ruáinggar de asé ki party buli hoi, Rengunor mazé honó uggúa boniyó no faribó. Ke tarare agreement loi giyé, kagos fannare loi giyé, tuáñra Ruáinggar awaz dódde óile, tuáñra táki fariba. Aziya só, giyar mazé, MP banaiyé, MP fúda banaiyé. Rengunot zaiyóre MP fúda boinné. Ruáinggare dhéngco gorí baade, hótom gorí baade MP boinné de. Hono Ruáinggalla MP boinné de no. Hétolla bazi ókkol, bái ókkol. Iín de asé onora Rengunor hotá, añárar Doktor Mastor Muhiuddin sáb. One de asé Rengunor maincé zodi onorare zodi sual goródde óile, sual híanor juab fúra no diba. Yián onorare de asé, yián de asé aga gorá zar. Kiyólla Rengunor manúic beggún Boma Muslim, Mema Muslim tarare banai baade. Toi Ruáinggare de asé ki nam hoó? Ruáinggare Boma Muslim, Mema Muslim banaibálla hoódde. Goródde ín torika hín. Dec sára banaibálla, nainganza banaibálla kucíc goródde. Ín onottún báfa foribó. Hé hotálla mor báiyain, ínor mazé suk diba, hone ki gorér, ki no gorér, ínor kéyal goríba, Bormaye zendilla goríbo gorók goi. Bormar hókumot añárar dhoilla bodol ók goi mone hoilé, híin óile añárar loi honó taalluk nái, añárar Arkan añárar. Añárar zomin añárar. Híanor kéyal goró. Añárar zomin alok keéngori goríyum, añárar hían añára alok keéngori goríyum. Añárar hók añára keéngori faiyum. E diyan torika loiyóre onora koumolla awaz do. Allar waste bái. Ín bout dhilla torika ókkol saidde no né añára. Bout dhilla báfi sair. Koum hondi loi de. Azi añára zodi sóir uore ham goittám, ó báiyain, añárar bicí torika ókkol dóra dil. Ze decót accíl, hé decór mazé añárar bicí torika dóra dil. Torika yián dóri no zani, nizor fet salaibálla, nizor wotonore, nizor wotonor muhábbot tuli feli, hé? Añára de asé bidec táibolla cokol banai diya tolla, azi añárar uore azab yián de asé aiccí diya. Aró bicí aibó, aijjó cúru óna. Hé hotálla bazi ókkol, bicí muhábbot gorér añáráre, fura duniyair mazé zedún manúic asé, beggúne muhábbot gorér, ador gorér. Añáráre de asé sodka hérat ókkol hábar. Toi báiyain, ín hónor duara añára gumra ói giyé goi. Etolla bidec aiccí, fuain ókkol fonná foraiyí, elóm foraiyí, háfez banaiyí, ín hono ende hono dinor muhábbote banaiyí de no. Uitaror mazé uggúa háfez boinné, híbaye de asé ki nam hoó, cek dóri, ki nam hoó, ek tala dui tala gór bañdí felaiyé. Itará de sodka hérat bicí de, añáttu duwa banai, héndilla banai de. Lebu zilla bicíttu bicí sotkara fañs zon táibo de manúic. Ar beggún sodka hérat háibolla, e háfez banai, elóm forai de, ín hían goijjí de. Hé hotálla, ínor has no óibo bazi ókkol, ahér hár zaiyóre, Añára bicí duk faiyum, nizor wotonor kéyal goró, nizor wotonor zebálla kucíc goró. Aziya alhamdulillah, ehónor mazé saiddiya, ehónor mazé saidde koum de asé lori giyé goi, cótkara 80% decór kéyal goródde dahá zar. Ettefak goríyum, koum beggún milaiyóre ham goríyum, ettefak ówa foribó. Hé awaz tuá honódin ói no fare. Cóitan uggwá party asé de no né? Allar loi agreement goríyóre cóitan ibá nille de no né? Toi cóitanor party hontú faiba? Ín báfa foribó. Ín banda báfile onora waswasat fori zaiba goi. Tóile mor báiyain, zín bonor, ín bonor diya. Zín no bonor, ín cóitanor party boni zar goi. Cóitanor party honódin kamiyab ói no fare. Zín Allar hókum manonniya asé, hítara party kamiyab ói fare de. Yián mani liba. Híanor uore iman. Tóile añára guruf bañdir, hotá házar guruf bañder, dinor mazé howá guruf bañder, howá guruf magolar, kintu haçi niliyai zargói. Guruf ín bañdánor moksód ki? Guruf ín bañdánor moksód ki? Hían buijjó né onora? Híanor mani óilde manamani cíkon, ain cíkon, Allar hókum manare cíkon, duniyair hókumotor manare cíkon. Duniyair mazé hókumot bañdí diyé, hone bañdí diyé? E kitabottún, Allar kitabottún bañdí diyé ki hókumot. Híyar baáre nái. Híyar baáre goríbo, fitna óibo duniyair mazé. Yá híyar kitabor baáre gorédde hétolla, nezamor baáre gorédde hétolla, ricwot goli giyé de hétolla, aijja duniyair mazé fitna soler. Hé hotálla bazi ókkol, ain manibólla, gurufór de asé, hókum manibólla, hókum ain zibá niki bañdí diyé híba manibólla kucíc goró. Nizoré nize, nizor imanoré nize fit goró. Nizoré imanoré nize fit goró. Ain bañdí diyé de, yá ain íbaré manibólla kucíc goró. Báñgir mani no faribá, kiyólla añára iman keñsa. Iman zoif ói giyé goi. Hé hotálla mor bazi ókkol, báiyain ókkol. Aziya, háliya zaiyóre, onorár decór mazé gura fuain ókkol zimmadar óibo. Gura fuain ókkol zimmadar óibo. Onoráttu gura fuain híba zimmadaror hotún mana foribó. Kanun mana foribó. Kanun hoóde íba gura de bura, honó giya nái, beggún ek dhoilla. Ain hoóde íbar mazé gura bura kissú nái. Hókum hoóde íbar mazé gura bura kissú nái, beggún ek dhoilla. Beggúnottú mani za foribó. Kiyólla añára aziya dec sára, koumiyot sára, hókumot sára, lidar sára, aziya añára Arkanor zominor mazé zindigi gorí, eddúr aiccí diya. Alhamdulillah, añárar koum bicí bála hoó foribó. Kiyólla añára ain no cíki, ain no zani, mana no cíki. Hétolla mana cíkibólla kucíc goró. Ziyán ain fúnai de, híyan manibólla kucíc goró. Híyan iman. Koumor ain, hókumotor ain manon yían foroz. Hétolla ain báñgibolla kucíc no goijjó. E guruf bañdonor faida híyan. Nizoré nize insán bonon, kanun no báñgon, ain no báñgon. E bana diyan. Mana cíkon. Zodi híyan gorí faros de óile nizor nize esela óiye de híyan buzá za. Zodi añí de uggwá dhoóñr manúic, añí kiyólla hín maintam, híte zendilla endilla añíyo, héndilla zodi gorós de óile, tuáñr izzot tuñí félai do. Híbar izzot honó no zar. Ain honó no báñger. Tuáñr izzot tuñí félai do. Hétolla Allar waste gurúfor mazé nezam bane di, nezam manibólla kucíc goró bana. Ain hoó de íba héndilla. Decwala maincé nezam mane, ain mane, hókumotor kanun mane. Ín cíkibólla kucíc goró aste aste. Añárar faida ki gurúfor mazé? Gurúfottú tiañ loiyóre Arkan solódde né onora? Allaré modot no aití kessú gorí no faribá. Allaré modot aá foribó. Allaré modot hone dibo de? Ódode tuáñre añára diyum de. Tuáñr añár bútore hedayet aile muhábbotor sáñte diyum de, magiyóre di no fare. Magiyóre loi no fare. Etolla Allar hedayet hottún táibo de, tuñí zodi kanun manó de óile, Allar hókum manó de óile, tuáñr uore hedayet táibo de. Tuñí zodi no manó de óile, tuáñr hedayet no óibo. Óttu asú asú gorí faribá. Ín hotár mazé buzá za. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.